Selâm aleyküm, sayğı dostlar! Zaman vaqtı kelgen soñra, elbette, ATR telekanalında Yırla sazım programması başlana. Siz şimdi aynı bu vaqıtlarnı yaşaysız ve añlağanıñız kibi, ATR telekanalınıñ efirinde aynı bu Yırla sazım programması. Men can yürekten epiñizni selâmlayım. Bugün studiyada bizler, ATR telekanalı yanında çalışqan ansamblniñ beraberlikte onıñ reberi Cemil ağa Karikov, bunnen ğayrı bizde solistler de olacaq, daa doğrusı bir acayip dülber, nazik solistimiz. Bunıñ episi yayınımız devamında ve keliñiz şimdi tanış olayıq nasıl yır ve bilem nağmeler bugün yañğıraycaq yayınımız devamında. Cemil ağa, işte, ne aytmağa mümkün bugünki yañğıraycaq programmamız aqqında? Biz tırıştıq meraqlı programmanı azırlamağa ve birinci yır bizde Erecebim. Halqımız bu yırnı pek yahşı bile. Daa bir qaç söz aytmaq ister edim. Bu yırnı Türkiyede pek yahşı bileler ve icra eteler, lâkin farqlı adı bar bu türküni. Türkiyede bu türküge, bu yırğa aytalar. Gemilerde talim bar ve er türk ailesi, elbette, bu yırnı bile. Çocuqlar bile ezberden bileler. Amma Türkiyede de bu Erecebim adı bar yırda. Recebim. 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 Biz biraz farqlı variantnı bugün çalacamız, çünki onıñ ara nağmesi de bar. Neçündir qırımtatar çalğıcılar ekseriy alda bu ara nağmeni çalmaylar. Biz tırıştıq, bugün çalacamız. Ya o nağme, bilmeyim, kitaplarda, cıyıntıqlarda barmı o ara nağme? Qırımtatar kitaplarda, cıyıntıqlarda çoq yazıq ki, yoq. Lâkin Türkiyede bar. Demek, endi bizim yayınımıznı bugün seyir etken soñra mümkün olacaq, işte, istegen insan, eger istese, ögrener ve bu unutılğan şey aytmağa mümkün, e, bu ara nağme? Yoq, Türkiyede çalalar. Bizde unutılğan şey. E, bizim çalğıcılarımız çalmaylar, lâkin ümüt etem, ileride, çünki pek yahşı bir aranagme bar. Yır aqqında ayttıq, endi icra etken insan aqqında aytayıq. Riana Kadırova icra etecek. İşte, Riana çoqtan belli körünmedi bizim yayınlarımızda. Bir üç ay qadar biz onı yazmadıq. İşte, o, bir taraftan siyasetnen de bağlı. Endi bizim teleseyircilerimiz pek yahşı bile, Qırımda nasıl vaqialar olıp keçti. İşte, tırıştıq. Yañı programmanı Riananen azırladıq ve bugün, qısmet olsa, o eki dane yır icra etecek. Rianada, demek, böyle imkân olmadı, uzaq yoldan yüre Riana, lâkin kene de vaqıtnı coymadı, yollarda degil, bu vaqıtnı, demek, derslernen beraberlikte keçirdi. Derslernen daa bir qaç söz aytmaq mümkün. Riana bizde bağlamada ögrene. Ögrene. Çalışmağa. Daa bir sırnı belkim açmaq ister edim. Aramızda daa bir çalğıcı bar, o da yavaş-yavaş endi başladı bağlamada çalma. İleride teleseyircilerde öyle imkân peyda olur, daa bir bağlamacını körmege. Körgen soñra adını aytarıq. Elbet. Körgen soñra. Şimdilik, işte, kim bile nasıl olur, yaşayış, özümiz köremiz, nasıl er şey tez-tez deñişe. Endi körgen soñra bilerik kim aqqında bu laf yürsetile edi. Şimdi ise dos-doğru bilem, Riana Kadırova bizde icra etecek, qıymetli dostlar, Erecebim adlı acayip bizim yırımıznı. Diñleymiz beraberlikte. Gemi kelir yanaşır. Erecebim, kelmesin ölecegim. Qara yüzüm sağ-ğama, sağ-ğama, Gelsin aldın ağlama. Kel menim Erecebim, Erecebim, kelmesin ölecegim. Qara yüzüm sağ-ğama, sağ-ğama, Yar sen aldın ağlama. Kel menim Erecebim, Erecebim, kelmesin ölecegim. Qara yüzüm sağ-ğama, sağ-ğama, Yar sen aldın ağlama. Devam etemiz yayınımıznı, qıymetli dostlar. Erecebim yırı yañğıradı. Cemil ağa, men añlağanıma köre, o Erecebimi daima bekliy qız. Ve o deñizci ğaliba, e? Deñizlerde yalday, gemilerde. Asılında men bundan soñra programmanı da baqıp çıqtım. Ve bugün kene ekinci yır da bizde yigitniñ adı Asan ve Gül. Gülnen oğraşqan Asan. Neçündir bu yırnı bizde icra etmeyler. Siyrek icra etilgendir ya da asıl da. Aslında icra etmeyler. Sağ olsun bizim bestekârımız Fevzi ağa Aliyev, işte bu yırnı kirsetirdi özüniñ cıyıntığına. Biz andan bu yırnı ögrendik. Lâkin çoqtan eşittik, öyle yır bar. Gül Asan, endi bilmeyim, onıñ soyadınen bağlımı, belkim, ne sebepten bilmeyim, belkim, o qadar dülber edi Asan, lâkin pek acınıqlı sözleri bar. Ve yırnı Refat ağa icra etecek. Qısmet olsa. Refat ağa, siz, siz özüñiz sayladıñız bu yırnı? Yoq, bu yırn Cemil bey baqtı, kördi, begendi, soñ maña endi. Rica etip. Rica etip, biz baqtıq ekimiz, sağ olsun, baqtı er tarafın, er şeyin. Bek begendim o türküni. Türkü bek öyle de meraqlı, acınıqlı türkü. Çünki öyle sözler, men bilmeyim, pek, pek dülber sözleri bar. Pek dülber ve tesirli sözleri bar. Tesirli, doğru. Ve aslında biz tırışamız arada-sırada eski unutılğan yırlarnı meydanğa çıqarmaq. O bizim vazifemiz. Cemil ağa, öyle fikir keldi, belki bir zamanları, bilmeyim, belki 50, 100 yıl evelsi bu yır pek sıq yañğırağandır, populâr olğandır. İşte, siz ayttıñız, öyle dülber, tesirli sözler ne içündir şimdi asıl da icra etilmey? İşte, siziñ fikrince nenen bağlı ola bile bu şey? Çoq yazıq ki, ekseriy alda bizim gençlerimiz, yaşlarımız, elbet, pek tez sanağa çıqmaq isteyler. Lâkin eñ bütün çalışmaq kerek ve, nas mülkün aytma, biraz teren qazmaq kerek. Çünki milliy muzıka asabalığımız pek zengin, pek parlaq. Gençlerimiz çalışsa, qıdırsa, tapsa, pek yahşı olur edi. Elbet, bu işni tek bizim qırımtatar çalğıcılar yapacaqlar. Biz onı yapmasaq, bir kimse yapmaz. Pek qolay şey degil, çalışmaq kerek. Cemile ağa, asılında bu yıl, bu yır yañğırağan edimi biz? Yoq, bizde yoq. Ne fonotekada bar, yoq, bir yerde yoq. İlk sefer demek bugün yañğıraycaq. Elbet, elbet. Refat ağanıñ icrasında. Refat ağa, siz yavaş-yavaş endi bu soñki vaqıtları daa da ziyadece celp etilesiz bu şeyge ve aman-aman er bir yayın devamında bir de bir yırnı siz de yırlaysız. Nasıl aytam, bu siz içün yañı tecribe olamı? E, men içün. Çoq, çoq yıldan berli yırlay edik restoranlarda, şeerde, amma televizion vastasınen o bizlerge, mağa yañı tecribe olıp çıqa, amma bek küç eken. Küç eken. Bek küç eken. Ve birinci adam birinci sefer, birinci kere icra etkende yırnı, elbet, mesüliyetli olmalı, çünki o kak bir etalon kibi bir şey ola. Demek, Refat ağa Abibullayevniñ icrasında, qıymetli dostlar, şimdi epimiz diñleycekmiz. İlk sefer bu yır yañğıraycaq em ATR telekanalında, em de Refat ağa ilk sefer onı icra etecek. Kelimiz beraberlikte diñleyik Gül Asan degen qırımtatar halq yırını. Qoşumda yaralandım, Uyqumda qamalandım. Qoşumda yaralandım. Uyqumda qamalandım. Ölüm birden kelmedi, o yaman. Çekiştim, çapalandım. Ölüm birden kelmedi, o yaman. Çekiştim, çapalandım. Belimde tasma quşaq, Üsküleri yumuşaq. Belimde tasma quşaq, Üsküleri yumuşaq. Gül Asanı öldürgen o yaman. Çimlâr közlü bir uşaq. Gül Asanı öldürgen o yaman. Çimlâr közlü bir uşaq. Mal baqtım çayırlarda, Çoq gezdim bayırlarda. Mal baqtım çayırlarda, Çoq gezdim bayırlarda. İster edim yaş tenim oyama, Kömülse qızıl yarda. İster edim yaş tenim oyama, Kömülse qızıl yarda. Beni dağladı, Kimsem yoqtır ağlasın, Dağlar menim dağlasın, Kimsem yoqtır ağlasın, Mezarımnıñ üstüni oyama, Çay içimen bağlasın. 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 Mına böyle acınıqlı yır yañğıradı, qıymetli dostlar, Yırla sazım programmasında. Kerçekten de, sözleri, siz aytqanıñız kibi, pek tesirli. Men diqqat ile diñlemege tırıştım ve bir acınıqlı facianen bağlı, ğaliba, bu yırnıñ peyda oluvı. Asılında, ne içündir bizim çoqusı yırlarımız aynı facialarnen bağlı. Doğru ayttın, Ridvan bey, elbet, yırlar, elbet, yaşayışnen, halqnen, tarihnen bağlı. Ve tarihte, çoq yazıq ki, pek çoq facialar bar edi. E. Nevbette bizde, Cemile ağa, endi seyircilerimizge añlatayıq, biz ister edik ki, böyle, nasıl aytayım, bir arhivden ya da bizim endi yazılğan programmalarımızdan eñ nümüneli, eñ güzel yırlarnı bizim yayınlarımızda daa bir kere eşittirmege. Men añlağanıma köre, bu yırlar ziyadece bizim seyircilerimizniñ ricası ile yerleştirilecek. Elbet, çünki seyirciler devamlı işte telefon açalar, mektüp yazalar ve biz bir qararğa keldik, yañı bir rubrikanı açmağa. Elbet, kene de biz çaldıq bu eserlerni bir yıl, eki yıl, üç yıl evel ve arada-sırada bu eserlerni tekrarlaycamız. Ve bugün, añlağanıma köre, bizde ilâhiy olacaq bu rubrikada. Biz mahsus öyle tüşündik ve başladıq. Öyle bir qararğa keldik, bu rubrikanı başlama balalarnen. Balalar anda icra Balalar icra etecek. Balalar horı, e? Ondan da ğayrı, balalar ne icra etecekler? Elbette, ilâhilerin. Demek, biz seyircilerimizge muracaat ete bilemiz, olar ya da telefon vastası ile, ya da mektüpler vastası ile begenilgen yırlar aqqında bizge haber etseler, Biz yayınlarımızda olarnı olarnı yerleştirmege imkân olacaq bizde. E, Ridvan bey, daa ne mülkün aytma, biz endi altı yüzden ziyade eser yazdıq. Elbet, olarnıñ arasında pek siyrek, lâkin bir on, on beş tane tekrarladıq. Lâkin pek çoq yır ve eserler bir kere icra etildi ve. Onnen de qaldı. Onnen de qaldı, elbet. Cemil ağa, bu 600 sayısı ya böyle fayız aqqında aytsaq, mına bizim milliy asabalığımız şimdiki künge belli, bilmeyim, yazıp qalğan, nesil-nesilden kelip qalğan qaç fayıznı mümkün aytmağa, işte Yırla sazım programması canlandırdı ve böyle qaldırdı işte. Ebet, pek çoq şiy yapıldı, lâkin ileride daa pek çoq şiy yapmaq kerek. Çoq yazıq ki, milletimizde pek. Pek çoq kene de eserler, yır olsun, instrumental şekilde bir eser olsun, olar ğayıp oldı. Çünki evel-ezelden ne içündir pek çoq. Bizim çalğıcılarımız neçündir bermey ediler. Ondan da ğayrı imkânları olmadı bir zamanlarda magnitofonğa, misal olaraq, yazmağa. Ve biz köyden köyge yürip, işte, pek çoq yırlarnı yazdıq esli-başlı adamlardan. Ve o şart degil, olarnıñ arasında episi çalğıcılar degil ediler, sade adamlar. Bilgen, yırnı bilgen. Lâkin tabiattan bilgen, tabiattan ögrengen bu yırlarnı. O müitte yaşağan adamlardan biz yazdıq. Ve endi rubrikamızğa keçemiz, qıymetli dostlar. Endi añlağanıñız kibi, İlâhiy olacaq balalar horunıñ icrasında Yırla sazım programmasında. Ondan soñra biz kene de körüşerik ve, elbette, bizlerni kene de Reyana Kadırova quvandıracaq. aziz dostlar, mına böyle daimiy rubrikanı yaşattırmağa biz tırışacaqmız. Yırla sazım programması devamında sizler de iştirak ete bilesiñiz. Telefon açıñız, yazıñız bizlerge nasıl yırlarnı siz eşitmege isteysiz bizim yayınımız devamında endi olğan yırlar, belki daa olmağan yırlar. Men ise ayttım, Riana Kadırova daa da icra etecek ve Cemil ağa biz kene de ğaliba daa olmağan yırğa keldik. Adı pek güzel, Sarı gülüm. Bu da gülnen bağlı. Gül Asan edi bizde, endi Sarı gül. E, bu yır aqqında ne mümkün aytmağa? Bizim milletimiz ebet sürgün etildi, lâkin tap çarizm vaqtında elbet bir qaç tane köç oldı. Öyle büyük-büyük bir dalğalar oldı ve bu dalğalar arasında pek çoq adam Kimersi Romaniyağa, kimersi Bulgaristanğa tüşti. Bugün biz mahsus bu yırnı aldıq. Bu yır çoq populâr qırımtatarlarnıñ arasında oldı, Bulgaristanda yaşağan qırımtatarlar arasında. Çoq yazıq ki, Qırımda yaşağan tatarlar bu yırnı çoqtan endi unuttılar, bilmeyler. Lâkin Bulgaristanda bu yır bir zamanlarda pek populâr edi ve men bu yırnı endi merum icracıdan aldım. Bu icracınıñ adı Kadriye hanum Lâtifova. Esli-başlı insan edi. Esli-başlı adam edi ve internet vastasınen taptım. Bulğaristandan o yazdı? E, Bulğaristandan. Bulğaristandan tap qırqıncı, ellinci senelerde yazıldı o türkü. Pek meraqlı. Demek, mına böyle acayip tarih, qıymetli dostlar, şimdi yañğıracaq yırnıñ tarihı. Yırnıñ adı Sarı gülüm. İcra etecek kene de Riyana Kadırova, keliñiz beraberlikte diñleyik, pek meraqlı nasıl yır, işte, Bulğaristanda saqlanıp qaldı qırımtatar halq yırı. Sarı gülüm edi bu, qıymetli dostlar, Roman, Bulğaristanda saqlanıp qalğan yır. Ve Cemil ağa, işte, ğaliba, körüne, biraz biz alışqan qırımtatar yırlarından başqa yañğıray, e? Elbet, yaşağan yeri tesir ete, elbette. İşte, Türkiyede de men de çoq yırlarnı eşittim qırımtatarlardan, biraz farqlı variantları. Biz Qırımda Başqa variantlarnı çalamız. Türkiyede, misal olaraq, başqa variantları. Romaniyada da aynı mesele. Anda da biraz, işte, deñişmeler körüne. Ve ne de olsa, kene de qırımtatar halq yırı deñişmelerge olğanına baqmadan, işte, yavaş-yavaş er şey bu yerde toplana, Vatanğa, öz evlerine qayta, işte. Ve endi mında daima qalacaq. Bu yır bunı tasdıqladı, onıñ taqdiri. Soñunda, biz yayınımıznıñ soñuna keldik. Bizde bir instrumental nağme olacaq, adını pek begendim, Çufut kelin. Bu nasıl manada çufut kelin? Bu pek ayneci kelin ya da bu kerçekten de çufut kelin? Şimdi biz çalğanda belli olur. Belli olur, e? Pek güzel. Amma bu qırımtatar instrumental nağmesi. E, elbet, elbet. Qırımda tek qırımtatarlar yaşamadı, elbet, diger milletlerniñ vekilleri de yaşadı. Misal olaraq, Biz bıltır çıqardıq bir CD-ni, Edman bey, sen yahşı bilesiñ, bu CD-ge ne kirdi? Qaraylarnıñ eserleri, yırları kirdi. Bir qaç kere biz qırımçaqlarnıñ eserlerini çaldıq. Ondan da ğayrı, milletimizde Misal olaraq, biz endi icra ettik bu türküni, Arnavutlar eker baqla, Ermen qızı, Çerkez qızı, işte, Eki bulgar, öyle eserler bar. Endi Çufut kelin. Demek, böyle vaqialar da olğandır, şübesiz, çoq halqlar yaşağan yerinde. Biz şunı diñlerik ve Cemil ağa aytqanı kibi añlarıq nenen bağlı bu. Men ise sizlernen sağlıqlaşam, qıymetli dostlar, epimiz sizlernen sağlıqlaşamız. Bir afta keçecek, işte, ondan soñra biz kene de mıtlaqa körüşerik aynı bu studiyada, ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programmasında. Bugünge sağlıqnen qalıñız ve ilerideki yayınlarımızda körüşkence.